Mr. Potato, Mr. Nah. Potato. Produk keripik. Wih ini kan baru saya yang tadi ngomong. Oh ini serius geng, Mr. Potato itu berasal dari Malaysia geng. Ingat kan dari Meksiko, dari negara-negara Amerika Latin. Ternyata dari jiran geng. Wah ini aku baru tahu serius. Ternyata dari Malaysia geng. Mantul ya. Senyap-senyap tiba-tiba bisa menembus pasar level internasional geng ya. Nggak nyangka sih. Sepertinya masih ada banyak lagi nih geng. Yo what's up re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, saya sebagai orang Indonesia hari ini nak kongsi satu benda yang jujur saya pun agak terkejut geng. Sesuai dengan tajuk ya, 16 jenama Malaysia yang terkenal di luar negara. Tak sangka geng, banyak rupanya jenama dari Malaysia yang berjaya menembusi pasar dunia. Dari makanan sampai minuman, memang hebat geng. Tapi serius, sebelum ini saya pikir ada yang dari negara lain macam Jepun, Thailand, atau dari Singapura maybe geng ya. Rupa-rupanya made in Malaysia. Pandai betul orang Malaysia nih. Senyap-senyap je hantar jenama mereka sampai luar negara. Tapi relax geng, relax. Video ini bukan nak banding-banding siapa lebih hebat. Kita nak sembang santai saja tentang keunikan jenama-jenama ini dan kenapa mereka boleh jadi kegemaran di luar sana geng ya. Jadi kalau Anda nak tahu jenama mana yang ada dalam senarai ini, stay tune sampai video habis geng ya. Dan jangan lupa tekan like, komen, dan tekan butang subscribe dulu. Sebab siapa tahu next video kita sembang pasal jenama Indonesia pula geng ya. Dan video ini saya kutip dari channel Ras Daniel geng ya. Oke, ini macam sepertinya saya pernah tahu gambar ini geng ya. Yang makan ini. Oke geng ya, seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan geng untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu geng ya. So langsung aja kita mulai geng, videonya seperti apa ini ya. 16 jenama Malaysia yang popular di luar negara. Oke. Selalunya kita anggap brand lokal ni usi-usi je, tak power mana pun. Sebab tu ramai yang memilih brand luar negara berbanding brand negara sendiri. Tapi tak korang, sebenarnya banyak je jenama Malaysia yang diminati oleh orang luar negara. Jenama-jenama ni boleh dikatakan setanding dengan jenama-jenama antarabangsa, bukan hanya jagoh kampung. Jadi berkata, video kali ini kita senaraikan 16 jenama Malaysia yang terkenal 16 di luar negara. Okey. Nombor 16 adalah Super Ring. Super Ring, Dan kebanggaan rakyat Malaysia. Super Ring dihasilkan oleh syarikat Oriental Food Industries Holdings Sendirian Berhad. Bukan saja snack kegemaran rakyat Malaysia, tapi juga snack kegemaran artis K-pop dari kumpulan Blackpink. Viral video di mana Jisoo dan Jennie time ada konsert kat Malaysia. Diorang singgah 7-Eleven dan terjumpa snack Super Ring. Diorang punyalah excited sebab diorang pernah makan masa kat Singapura dan diorang suka gila. Disebabkan impak Jisoo dan Jennie ni. Super Ring sampai jual di Korea Selatan. Kat Korea, snack ni dijual dan ada papan tanda ditulis snack kegemaran Jisoo dan Jennie. Snack nombor 1 di Malaysia. Snack Super Ring dijual dengan harga 1,200 won bersamaan RM4.50. Ternyata Super Ring itu jenama dari Malaysia geng. Ingatkan dari Thailand, dari Amerika, tidak. Ternyata dari Malaysia. Dan asal kalian tahu geng ya, Super Ring ini adalah salah satu snack favorit dari anak-anak saya geng ya. Selalu beli ini. Mantap. Oke next, kita lanjut lagi geng.
Nombor 15 adalah House Boom. House Boom. House Boom dikomersialkan pada tahun 2017 dan dalam tempoh hampir Pernah 3 lihat tahun, sih. House Boom sudah tersedia di seluruh negeri di Malaysia. House Boom juga dah tembus pasaran Yemen, Oman, Timor Leste, Seychelles, Singapura, Korea, Jepun, Mongolia, Indonesia, Brunei, Mauritius, Sri Lanka, Maldives, China, United Kingdom dan Kemboja. John Lemon, pemilik jenama ni juga mendakwa yang jenama Boom Plus menjadi jenama aisukan paling power di bandar Cambodia sampai Di ada Cambodia? pasukan bola, pasukan futsal tanpa logo Boom Plus pada jersey. Wow. Dan reason kenapa aku datang sebab aku terlalu impress. Di sini House Boom nombor 2. Boom Plus ni berkembang dengan sangat pesat. Sampai tahap aku tengok tim-tim bola dia orang, tim sukan lah macam-macam futsal ke apa ke akan tempik logo Boom Plus. Kita tak payah bayar dia orang memang dia orang yang nak letak. Rupa-rupanya Boom Plus ni dah jadi satu minuman hydration yang paling power sekali lah. Wish. Di bandar Cambodia ni oleh budak-budak muda. Aku pun tak tahu kenapa. Wow, nggak nyangka geng ya. Bahkan sampai sangat populer juga di Kamboja geng ya. Bahkan sampai sukan-sukan futsal, bola sepak itu geng ya. Mereka disponsori oleh House Boom geng. Dan di Indonesia pun juga ada, tapi tidak banyak seramai Super Ring tadi geng ya. Tapi yang jelas House Boom itu juga ada di berbagai negara geng, terkenal ini ya. Di Kamboja apalagi geng, luar biasa. Mantap. Nombor 14 adalah Sauce Life. Sauce Jenama sos ni Life. bukanlah sesuatu yang asing bagi rakyat Malaysia. Memandangkan produk ni sering dijumpai di rangkaian restoran makanan segera seperti KFC dan Pizza Hut. Ini jenama Life sejak ditubuhkan pada tahun 1978. Life telah menghasilkan lebih daripada 26 juta botol sos tahun dan berjaya mendebusi pasaran antarabangsa termasuk Amerika Syarikat, United Kingdom, Australia, Perancis, New Zealand, Hong Kong, negara-negara Timur Tengah, Brunei dan Singapura. Selain sos cili dan sos tomato yang menjadi pilihan utama, jenama ini juga memperkenalkan produk lain seperti pes istimewa dan sos oriental, menjadikannya pilihan yang versatile untuk kegunaan harian terutama dalam masakan. Cukup terkenal juga di Amerika dan Australia ya. Sauce Life. Nombor 13 adalah Kawan Food Berhad. Kawan Digelari Food sebagai pencipta prata sejuk beku pertama di dunia. Kawan Food telah beroperasi selama hampir 30 tahun. Pusat di Shah Alam, syarikat ni turut menghasilkan pelbagai makanan sejuk beku yang lain, khususnya yang bertemakan masakan Asia. Kejayaan Kawan Food tidak terhad kepada Malaysia je. Produk ni kini boleh didapati di pasaran Amerika Syarikat, Kanada, Eropah, Timur Tengah, Afrika dan Australia. Nombor 12 adalah Babas. Babas adalah jenama tempatan yang sinonim dengan rempah ratus berkualiti tinggi. Produk mereka merangkumi rempah premium, tepung, serbuk percampuran yang memudahkan penyediaan masakan harian. Kini Babas telah berjaya menembusi pasaran Amerika Utara, Kanada, Eropah, Afrika Selatan, Australia dan kebanyakan negara Asia Tenggara. Dari tadi tuh boleh menembusi pasar Amerika, ini luar biasa geng ya. Waduh, Babas. Oke. Next, kita lanjut lagi geng. Nomor 11 adalah Papa Rich. Restoran ini telah menjadi duta masakan Malaysia dekat luar negara. Papa Rich kini beroperasi di Australia, Brunei, China, Hong Kong, Indonesia, New Zealand, Singapura, Korea Selatan, Taiwan dan Amerika Syarikat. Ingatkan Papa Rich itu bukan dari Malaysia geng ya, dari negara mana lah ya, China maybe. Ternyata dari Malaysia geng. Ini waduh, ini luar biasa sih ini geng. Baru tahu aku geng ya. Ternyata famous juga lah geng ya di luar negara Papa Rich ini ya. Wah. Oke, next. Kita lanjut lagi, geng. Nomor 10 adalah Old Town White Coffee. Dilancarkan pada 1999. Saya pernah minum nih. Jenama ni diinspirasi oleh kopi putih istimewa dari Ipoh. Produk percampuran seperti teh, kopi dan coklat telah diekspor ke bandar-bandar utama di Singapura, Thailand, Indonesia, Brunei, Taiwan, Hong Kong, United Kingdom, Kanada dan Australia. Saya pernah minum ini, geng.
ya sekali ya. Jadi saya ada satu member ya, ada satu member traktir saya di sebuah kedai. Dia mencoba untuk merasai Old Town ini. Ingat kan Old Town White Coffee ini ya berasal dari mungkin Amerika lah atau dari Australia. Ternyata dari Malaysia. mantul ya. Senyap-senyap tiba-tiba bisa menembus pasar level internasional, geng ya. Nggak nyangka sih. Sepertinya masih ada banyak lagi nih, geng. Oke. Next. Nombor 9 adalah Mami Monster. Mami Snack Monster. popular ni bukan je dinikmati di Malaysia, tetapi juga di seluruh dunia. Ini favorite anak saya juga, geng. Selain Super Ring ya, Super Ring, Mami Monster, lalu apa lagi ya? Makan-makanan yang selalu dibeli setiap sebulan sekali itu Mr. Potato ya, makan snack rasa kentang begitu. Ini Mami Monster ini nggak nyangka sih aku, geng. Produk Mami Monster telah diekspor ke lebih 40 negara termasuk Australia, Perancis, Netherlands, Papua New Guinea, UAE dan United Kingdom. Nombor 8 adalah Mr. Potato. Potato. Produk keripik. Wih, ini kan baru saya yang tadi ngomong. Oh, ini serius, geng. Mr. Potato itu berasal dari Malaysia, geng. Ingat kan dari Meksiko, dari negara-negara Amerika Latin. Ternyata dari jiran, geng. Wah, ini aku baru tahu serius. Gila. Kentang ni telah menembusi lebih 80 negara, menjadikannya salah satu jenama Malaysia yang paling dikenali di peringkat global. Mr. Potato ini sangat famous sekali, geng. Ya, aku nggak nyangka sih. Ya, ingatkan dari Amerika lah atau dari mana begitu kan. Ternyata dari Malaysia nih, geng. Semuanya sedap ya, tapi yang paling sedap juaranya ini adalah rasa pedas. Ini saya suka ya. Apalagi nih, geng ya, dari rasanya ini apa, geng ya, sangat-sangat sesuai dengan orang Indonesia. Ada rasa balado ya kan. Ini ada rasa original. Jadi kita sebagai orang Indonesia itu sangat suka dengan Mr. Potato, geng. Mungkin kalau di luar negara selain Indonesia, Malaysia mungkin menyesuaikan ya Mr. Potato itu, geng. Mantap. Gak nyangka, geng, gak nyangka. Terkejut ya. Oke, next videonya. Nombor 7 adalah Brahim menawarkan best dan sos sedia masak yang memudahkan penyediaan hidangan Asia seperti kari hijau Thai, rendang dan masakan merah. Produk ini diekspor ke Asia Tenggara, Australia, Amerika Syarikat, United Kingdom dan Jepun. Jepun, yang geng. keenam adalah Barrels Chocolate. Sejak ditubuhkan pada 1995, Barrels telah menghasilkan coklat berkualiti tinggi pada harga yang berpatutan. Produk mereka diekspor ke Singapura, Hong Kong, Jepun dan negara-negara lain di Asia Tenggara. Nombor 5 adalah Jimmy Choo. Anak kelahiran Pulau Pinang ni mencipta nama di pentas dunia sebagai pereka kasut dan beg tangan mewah. Jenama Jimmy Choo yang diasaskan pada 1996 bersama Tamara Mellon menjadi terkenal selepas rekaan kasutnya dipilih oleh mendiang Princess Diana. Pada 2017, jenama ini dijual kepada Michael Kors dengan nilai 1.2 bilion US dollar. Ternyata, geng, tidak hanya produk makanan ya, jenama minuman, enggak. Ternyata fashion pun ya sanggup menembusi pasar dunia, geng ya, terutama ini nih Jimmy Choo ini ya. Gila, luar biasa sih, geng. Mantap ya. Mantap. Nggak nyangka. Ingat kan hanya makanan, minuman, tapi fashion pun juga boleh, geng ya. Mantul. Yang keempat adalah Spritzer. Apa ini? Air mineral Spritzer yang bersumber dari kawasan semula jadi di Taipei, Perak, dikenali kerana kesegarannya. Jenama ini kini diekspor ke Singapura, Brunei, China, Hong Kong dan Papua New Guinea. Sampai-sampai bisa tembus di Papua New Guinea juga, geng ya. Di Singapura juga, iya kan. Kalau di Indonesia sih terus terang ini asing sih, ya tidak ada ya. Tapi mantapnya ini bisa menembusi pasar Brunei, Singapura, bahkan Papua New Guinea loh, geng. Mantap. Oke, next. Nombor 3 adalah Secret Recipe. Apa ini? Ditemukan pada 1997 di Kek Petaling Jaya. Secret Recipe terkenal dengan kek berkualiti tinggi dan menu kafe yang pelbagai.
kini ia mempunyai lebih daripada 440 cawangan di Malaysia dan negara lain, termasuk Singapura, Indonesia, Thailand dan New Zealand. Menembusi pasar di Indonesia juga, geng. Kalau ini terus terang saya sebagai orang yang tidak kaya, orang miskin. Ini sepertinya cake premium ya untuk orang-orang menengah ke atas ini, geng ya. Asing nih di telinga saya, jadi tidak semua orang bisa membeli ini, geng. Luar biasa. Secret recipe, geng. Sepertinya sih sedap sih, geng ya. Waduh. Oke, next. Nombor 2 adalah Mary Brown. Mary Sebagai Brown. rangkaian makanan segera tempatan pertama Malaysia, Mary Serius? Brown diasaskan pada 1981 di Johor Bahru. Jenama ini kini beroperasi di lebih 20 negara, termasuk Singapura, Indonesia, Thailand, India, Sri Lanka, Maldives, Timur Tengah, Afrika, China dan juga Sweden. Aku nggak nyangka loh, Mary Brown itu ya walaupun memang tidak begitu banyak cawangannya di Indonesia, tapi ternyata MB Mary Brown ini berasal dari Malaysia toh. Wih, mantap, ya. Berarti kalaulah KFC kita boykot, bolehlah ini sebagai gantinya ya, Mary Brown ini, geng ya. Nah, kita pengen burger, kita pengen Kentucky Fried Chicken, ya kan? Tak payah kita pergi ke KFC ya, datang ke sini jadi salah satu alternatif kan. Oke. Next. Thailand, India, Sri Lanka, Maldives, Timur Tengah, Afrika, China dan juga Sweden. Nombor 1 adalah Padini. Weh, Bunyi dah macam brand Itali, rupanya brand Malaysia. Padini? Syarikat menjual pakaian ni mula beroperasi dari 1971. Terdapat beberapa jenama di bawah Padini seperti Sid, Vinci dan Mickey. Selain Malaysia, Padini juga mengekspor produk ke luar negara seperti Thailand dan Timur Tengah. Jadi, itulah senarai 16 jenama Malaysia yang popular di luar negara. Mana satu antara jenama-jenama ni yang korang tak sangka pun popular dekat luar negara? banyak sih. Padini juga tadi termasuk salah satunya sih ya, Padini. Tapi aku gak nyangka ternyata itu dari Malaysia, geng ya. Dan yang buat saya terkejut ya, nah kita cari bersama-sama ya. Kalau menurut dari versi saya, Mary Brown ini cukup mengejutkan, geng ya. Aku nggak nyangka ini juga berasal dari Malaysia ya. Selain Mary Brown ya, ada ini. Nah, secret recipe. Kalau saya rasa ini itu memang saya pernah melihat sekilas ya ketika saya berada di kota-kota besar seperti macam di Surabaya, di Bandung, di Jakarta, geng ya. Tapi ini nampaknya mungkin cake untuk orang-orang menengah ke atas ya. Jadi harganya pun sepertinya cukup mahal. Oke, selain secret recipe, geng. Nah, ini yang buat saya terkejut ini ada Jimmy Choo. Nah, Jimmy Choo ini juga saya cukup terkejut ya, karena setahu saya Jimmy Choo itu mungkin berasal dari Amerika, mungkin dari Paris. Enggak, geng, ternyata dari Malaysia. Selain Jimmy Choo, geng ya, ada juga nih produk yang sekiranya buat saya terkejut ya. Ini benar-benar sangat mind blow, yaitu Mr. Potato ya, karena makanan ini sangat legend sekali ya. Saya nikmati dari saya sebelum sekolah, masa kecil sampai sekarang saya sudah punya keluarga. Anak-anak saya pun juga sangat suka dengan Mr. Potato ini, geng ya. Dan ini di luar pikiran saya, geng. Ini sangat mind blow sekali. Ternyata berasal dari Malaysia. Ingatkan ini berasal dari Indonesia, atau mungkin kalau di luar negara berasal dari Meksiko lah, atau mungkin dari Amerika. Karena Mr. Potato itu selalu menyajikan rasa-rasa yang berbeda-beda, jadi sesuai dengan lidah orang Indonesia, rasa balado, rasa original. Jadi saya nggak nyangka ternyata Mr. Potato itu dari Malaysia, geng ya. Itu jadi tidak hanya Mr. Potato, geng ya. Lalu ada juga ini nih yang cukup terkenal ya. Nah, ini nih ya, Mami Monster. Ini kesukaan anak lelaki saya, geng. Selalu beli ini ya, Mami Monster ini. Tidak hanya Mami Monster, yang buat saya terkejut adalah ini, Old Town. Nah, ini juga saya pernah sekali ya mencoba rasa dari white coffee Old Town ini. Rasanya sangat-sangat mantap, geng ya. Oke, lalu ada lagi, geng, yang buat saya terkejut ini. Selain Old Town ada sebentar ya. Nah, ini Super Ring juga cukup terkejut, geng ya. Ingatkan dari Thailand, dari Singapura, atau dari China? Enggak, geng.
ternyata dari Malaysia, geng. Mantul. Saya tidak menyangka sama sekali, geng, ya, jenama-jenama Malaysia yang ternyata memang terkenal dan cukup famous juga, geng, di luar negara Malaysia, geng. Mantap. Applause, geng, applause, luar biasa. Jadi itulah, geng, ya, ada 16 jenama Malaysia yang terkenal di luar negara. Sebagai orang Indonesia, saya memang terkejut dan bangga juga sebenarnya, geng, sebab jiran serumun kita ini ternyata kreatif dan bijak menghasilkan jenama yang bukan biasa-biasa. Dari makanan, minuman, sampai fashion, ya, semuanya ada. Kesimpulannya, geng, jenama-jenama ini bukti bahwa dengan usaha, inovasi, dan strategi yang betul, negara Asia Tenggara boleh bersaing di pentas dunia. Malaysia tunjukkan caranya, dan ini boleh jadi inspirasi untuk kita semua. Tak kira Malaysia, Indonesia, atau mana-mana negara jiran lain, geng, ya. Oke, terima kasih karena sudah menonton sampai habis, ya. Kalau ada jenama lain yang Anda rasa masuk dalam senarai ini, bolehlah, ya, komen di bawah, geng, ya. Dan seperti biasanya, geng, bila ada kesilapan kata-kata atau kesalahan kata-kata saya, ya, yang mungkin menyinggung perasaan Anda, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita reason, kita ulas bersama-sama, silahkan seperti biasanya kirim link videonya di DM Instagram. Nah, di sini, geng, ya. Jumpa lagi di video seterusnya, ya. Stay kreatif, stay inspirasi, dan ingat, jenama Asia Tenggara memang boleh jadi kuasa besar dunia, geng, ya. Dan akhirnya saya Wak Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye semua.